Oke, kembali lagi di channel YouTube gue. Kali ini sebelum kalian melanjutkan untuk menonton video ini, jangan lupa untuk like maupun subscribe untuk waktu 3 detik. Gue itu mulai sekarang. 1, 2, 3. Oke, thanks guys. Halo guys, kembali lagi di channel YouTube saya, Mas Sunuy. Oke, kali ini saya ingin melatih respon baby lovebird. Ya, ini namanya si Laster. Laster, ya, kenalan dulu sama teman-teman. Ya, oke guys, jadi begini, ini baby lovebird umur 1,5 bulan, udah mau hampir 2 bulan lah. Jadi saya akan melatih responnya dia. Ini dia udah nggak bisa diem, pengen bercanda, jadi kita latih responnya sejak dini. Oke, kita coba ya guys ya. Master, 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 Master. Ya, dia pengennya bercanda terus. Ini kita usahakan melatih responnya dari kecil begini agar burung nanti udah dewasanya gila. Oke, ayo Laster, kita coba lagi ya guys ya, melatih respon dia. Oke, 1, 2, 3. Laster, Laster, Laster. Ya, ini guys, jadi masih semaunya. Kalau baby begini emang masih semaunya dan pengennya tuh ke harus terus. Udah lumayan tumbuh bulunya. Ya, coba lagi ya guys. Master, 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 Master. Jadi masih semaunya. Laster, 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 Laster. Ya, Laster, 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 Laster. Larinya kemana? Jadi seperti itu guys. Ya guys, jadi selain melatih respon tadi manggil sambil berjalan, jadi untuk dasar melatih respon baby lovebird ini yaitu adalah untuk cara kerjanya bisa ditaruh di tangan seperti ini biar berdiri. Tapi untuk yang sudah belajar jalan ya guys, untuk naruh di tangan ya, ini burungnya masih aktif-aktifnya karena baru lagi senang-senangnya belajar jalan. Jadi burungnya lari-larian terus guys. Ya, seperti ini jadinya kita latih dia supaya bisa berdiri di jari kita seperti ini maupun di tangan. Coba lihat guys, juga sebenarnya karena lagi aktif-aktifnya dia, senang jalan, lari sana lari sini ya. Jadi usahakan kita juga harus waspada untuk meletakkan si baby ini di tangan kita karena bisa jatuh kalau nggak kita waspada ya. Seperti itu, dia pengen loncat aja karena untuk baby begini tuh masih belum ngerti mana dasar mana ketinggian, jadi pengen loncat aja. Jadi untuk pemiliknya, untuk baby seperti ini, jadi kita harus lebih waspada, harus ngerti dengan dia
mau kemana dan harus gimana. Jadinya harus kita yang lebih kalau kata orang Jawa lebih open ya, seperti ini nih guys, open lari sana sini. Ini dia untuk pengenalan biar main ke tangan kita. Lihat guys, iya kan dia kayak perosotan seperti ini guys. Oke guys, seperti ini guys. Laser ya, untuk teman-teman jika memiliki baby knalpot seperti ini, ketika sudah mulai aktif berjalan sana sini udah nggak bisa diem di kandang, pengennya bermain terus, jadi kita juga harus lebih aktif untuk yang memiliki seperti ini. Sayangin dia, buatlah dia nyaman, seakan kita ini seperti indukannya maupun orang tuanya dia, buatlah dia senyaman mungkin dengan kita. Dia makan makanan yang baik dan jangan sampai telat, karena si baby ini cepat lapar, dikit lapar ya. Dia kalau udah nyaman dia akan diam. Ini lagi aktif-aktifnya, jadi kesana sini ya. Oke guys, sekian dari saya. Terima kasih sudah menonton video ini.